Nyapis mator abdhi dâ' para ajunan. Panyabis kaulâ sasarengan. Katorana kaulâ Dâ' sè molja Bapa' Saroto. Napa polè Ibu Sulia, saseppo Bapa' Sutami, kong-langkong Ibu Siti Ma, Ibu Siti Panyabis kaulâ sasarengan atas nama Rukun Karya. Saèngghâ korang nyamporna'aghi korang nennengngaghi, ta' langkong kaulâ nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ponapa polè Bapa' Suwarno, jhughân Ibu Maswania, panèka bhisanèpon. Sampornana malem samangkèn tadâ' padâ, tadâ' padâ. Sè molja Bapa' Saroto, saseppo Bapa' Sutami, Bapa' Sutami. Jhughân kaatoran dâ' Bapa' Mathai jhughân Ibu Yani. Saksè'è panèka lebbhurrâna sè dâri Banyuwangi, Bapa' Sunarto jhughân Ibu Sumarni. Napa polè panèka tarètan Ebbor jhughân tarètan Reni, Wa' Salama, jhughân Wa' Ayu, jhughân Sumiati. Napa polè tarètan Rian jhughân tarètan Dadi. Panèka Lè' Husnawati, nèko bâdâ Mas Koti, Lè' Lapan Siti Mutmainnah. Anèko sè dâri Talango, Lè'. Sanonto pon dâteng jhughân, dâteng jhughân. Èsaksè'è, Lè', nèko bân Agus Juhari, wa' punya Elsa. Napa pon wa' Misnawan, Nur Habibah, ta' kandhing. Jhughân bâdâ, Lè', anèko Sumari. Sè èkoca' Bapa' Nur Mabu Nurma, wa' Iis Bunaila. Anèko para akhyar kènè', Bapa' Ori sè èkoca' Bos Dewata Bali. Farida nèko nyonyana, wa' Bapa' Juker, Bu Jumi, Bu Jumadi. Dunale, sampornana Bapa' Saroto, Lè', ma' tadâ' padâ. Karjana anèka ya rajana Osnawati, tamoy alè' nèko cè' bânna'na. Saarè penting kantos marep Saroto, tamoy alè' anèka ma' ondur dâteng. Pajhi seppo, bantu'aepon seseppo, Bapa' Sutan Bilè' jhughân Ibu Siti. Dudu alè' bulè Haji. Anèko, Lè', sadhâjâ tamoy. Dudu tapè polè. Èsotèng Sanonto bân Menara Rekod. Menara Rekod. Wa' Ason narèk dua putra abadi. Polè wadana Bunga Ayu. Èsaksè'è anèko labân didik sè ghândhu'. Sakalangkong pon towan. Nèko Citra, Lè', ayana Eko. Anèko marenta tamoy, marenta tamoy sè ghândhu'. Tapè polè, Lè', nèko tarètan didik. Sakalangkong bantuanèpon, bantuanèpon. Anèko tarètan Jumawi, Lè', sè marenta mula Kartika. Sampornana tantona ma' tadâ' padâ. Tantona ma' tadâ' padâ. Mator bi' Bapa' Jumawi, jhughân Ibu Jumawi ta' katèngghâlâ. Panèka jhughân tarètan Saheli, Bapa' Husaini. Mahwani jhughân Ibu Mahwi. Kong-langkong panèka bâdâ Bu Mama jhughân Sani, Ibu Yulianti jhughân Bu Salma. Panèka keluarga besar dari Ustaz Sisa, padâ kompol. Sekar. Sanontoghân lar akarjhâ. Sapisan anèko labân suwarna. Anèko bâdâ è labâng nèko alongkongan bâtang. Oh, iyâ. Nèko Bapak Sutandi. Napè polè Ibu Siti ma' kabilang nèko sè seppo. Serrona lè ngoca' rassa. Kompoyya panèka pon apangantar, pon èjhejjher è kowadhi bhunga ayu, è soteng panèka bân manara rèkot, manara rèkot. È saksè panèka bân Ka' Sarjono, napè polè wa' Tarètan sarota Pak Suliya. Suwarna jhughân, Mas Wadiya. tengka. Mot ngerlè' marè akarjhâ, marè madâteng anèko rokon karya. Sanonto lè' along-polong labân bulân. Sanadhyan jhâu anèko pon padâ dâteng, èstona rèng atarètan, rèng atarètan. Jhâu nalèk anèko dâri roso, dâri roso. Napè polè anèko jhughân bâdâ. Agus Bukarèwa Nyonya Elsa. Napè polè rè' Wa' Suwarno sè dâri Tampetan. Sanonta pon dâteng jhughân è karjhâna. Anèko Bapa' Saroto. Malem sanonto tantona senneng. Mon ta' parcoma ghilè sè èpèkkèrè. Karjhâna panèka pon tekka ongghu, tekka ongghu. Ngèrèng longghu, ngèrèng longghu. Kaator dâ' sadhâjâ tamo, sadhâjâ tamoy. Sanonto lè' noro' bhungana, noro' bhungana. Karjhâna lè' Pak Saroto, rajuna. Makompol anèko satarètanan. Jhâu semma' anèko pon padâ dâteng. Padâ dâteng. Nèko bâdâ lè' ta' didi' ta' katèngghâlân. Coma sadhâjâ tamoy, atè kobâng, atè kalong. Ngèrèng longko tamoy, ngèrèng longko. Pongana Bapa' Saroto tadhâ'. Lekop Rasidi lè' ayana ghighir. Nappè polè mamana ghighir. Nor Sidi lè' anèko ayana Fira. Nappè polè anèko mamana Fira. Sakalangkong kalomponan. Sè arep bhulâ anèko pon dâteng.